Ewe kanti. Ngoyingako ukuthi umethise enye intombazane wancama ukuthi mina ungishiye ekhaya nengane incane. Hayi kuzenzekele ko umntana kuthi. Yintoni eyenzakaleleyo? Ebendenzela impahla endihlambele endiphekele. Njeng bayafana. Muhle kanjani? Fana nabani? Wazi muhle kanjani? Bayafana nawe. Uyafana Fana nawe nawe. wakho. Hayi. Ndemka le ntwana zandiyibona oyibona ndiyibona namhlanje. Kuwasha yona ngoba thina Washela wena. Uyavasa novasa. Washela wena. Uyayibona le nto? Washela wena. Nakhe ligazi lakhe. Hayi cha sisi uyangiqhela. Ligazi lakhe. Hayi uyangiqhela. Ukhala ngubani? Awungiboni kahle. Ukhala ngubani? Ima ima kancane. Lo mntana ngumntana wami lo. Oh. Utholanga neqhiya. Uyabona ungathi uyinkwenkwe ngoku. Thulile vele. Oh uyangiqhela wena. Uzokuhlonipha njani ungekho kwakhe endlini? Ungekho Sengihloniphe kwenu. kwanele. Manje ungandibizi ndiye phaa endlini ekhaya. Uhlele egusha kaloku ngone. Utheni umama mawuzapha? Angimtshela. Uyeva ke? Ikhona ingqondo kuloo nto leyo? Hi guys, it's your girl Zesty Z Mwanyana ZCC. You still tuned in ku Uyajola 99 where we catch the cheaters in the act, right? So today we have our writer, ngizohlangana naye nje manje sixoxe sifuna ngisize ngani. Sanibona mama. Ninjani? Ngikhuluma nobani mina? Okay, nansi sinandipha ningathi Sisi ngicela ungisize indoda yami ehamba iminyaka so angiyazi ukuthi yenzani la ikhona that's why ngicela usizo lwakho ukuthi ungisize. Ubani? Ubani tata? Tata Mvelo uMandla igama lakhe. Mandla. Umandla nixesha elingakanani nithandana? Eyi sesineminyaka eminingi kakhulu ngoba siqala ukuhlangana mhlawumbe ngina-16. Hayi, that's a very long time, eh? Okay, akho ngxaki. Oh, nitshatile? Na-ashadanga ngiganile nje. Ukulobelile wa yonke into. Alright, mama, akunankinga. Guys, ngizwile ke umama uganile, uganile nobaba uMandla. Uma Mandla akamazi ukuthi ukuphi. Wazi loko nje wamshiya loko they dated. They married in a traditional way. Akamazi ukuthi ukuphi. So she wants us to help her and ndizoyenza umsebenzi wami. Ndizoyenza into endisuke ngayo ngisho. From me to you. This is good. Love you. Hi guys, welcome back. It's your girl Zesty Z. You still tuned in ku Uyajola 99. But namhlanje ke nginomama. Ngihambile ngayoyenza umsebenzi wami and I have more evidence for her. So from there, we'll take it from there nje. Masiqeda ukubona nje evidence yethu yabo. Sanibona mama. Yebo sisi. Ninjani? Siyaphila. Hambile ngayenza umsebenzi wami. Ngizofuna nje ungiconfirmele nje into ezimbalwa. yes? Ngumyeni wakho lo? Yebo. Usho kangakanani uba ngumyeni wakho? Ubaba engane yami angishiye emakhaya. Nguyena lo? Yebo. Okay, no problem. Kunu usisiza yini uyamazi? Angimazi. Uyamazi? Uyaqala ukumbona? Yebo. Usho? Yebo. Okay, akunankinga. Umama uconfirmile ukuthi indoda eyakhe usisiza akamazi. So mama ufuna senze njani? Bengicela ningisize ningihlukanisele nje nale ntombazana angazi uma ukuthi niyakwazi yini ngoba bengeke ngezwa ngabantu ukuthi u-pregnant nje angazi mina kodwa ngizwe nje mahemhem mangifika la. Kumanje ngiqashile komunye umkhukhu manje akondli ingane akathini kuney'ngane ey'ndala ey'sele. Alright, akunankinga ke asabe somnandi. Nomzulu mama. Indoda akayazi. Umithi enye ingane ezinye zisemakhaya. Babaza akatholakali. But akunankinga thina siyamlanda ngoba sithe siyawuthula umsebenzi wethu. La majita babon le cherry keberesh. Fana yet umuntu akus keberesh. La majita babon le cherry keberesh. Umkado umuntu Go, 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 go. ajule, otherwise so yeah. Singangena ngaphakathi. Molweni ndoda. Hawu umama ndimzisele wena. Baba Mvelo. Kwenzeka kanjani Mama ukuthi womntwana. kwenzeka kanjani ukuthi ngizwe kuthiwa kunentombazane la? Sisi, Nesisu. uyifuna indoda yami? Sorry sisi molweni kwenzela lapha endlini. Uyifuna indoda yami? Size apha endlini size Baby, umkhwenyana. Kwenzela ntoni lapha endlini? Imama. Uyena mele achaze. Imama Baby, makamntana. baby thetha Ima thetha. kaloku imani kabi. Thetha. Ima kaloku sweet, ima kaloku sweet. Mama Sweet mama kamntana ngombi yena yena wakho la. ima ke mntana ndini. Sweet. Ngumntana ndini. Angisongusithathi kanti. Baby. Uthe kuba Khuluma, unamndeni. khuluma, khuluma, Ubani lo mama. sisi? Mntana kuthi bengenohlala ngendlala. Kwenzakalani apha? Kwenzakala ntoni apha? Ungahlala kanjani kanjani ngendlala egoli? Washo igama ayikomi. Le washing ngifuna iwashi yona wena. Khona manje uyawasha, mina ngibhizi. Uma ufikile ekhaya ngiyakuwashela, kanti ungenza Yabona isilima. isithwele. Mntana kuthi Indoda yakho ikushiyile sisi. Sorry sis. Mamela kaloku. Uzoma kancane, uzoma kancane. Mamela kaloku, Uzomela Sandra. kancane. Isithwele, Uzomela isithwele. kancane. Yenziwa Angihlangene Mamela nobaba kaloku, Sandra. isithwele. Umama wabantwana lo, umama wabantwana. Othile usho kulabo bantwana. Unabo abantu, Eh, unabo kodwa nawe abantwana. ukhona umntana okhona. Awusalethi Thina nemali noma na- sowuzwile ukuthi ngikhona la emkhukhwini, awulethi imali. Hayi, Ushiwe kumnamndeni. Wangixolela. Wangixolele na. Ndibhidekile lo mntana Uphethwe kuthi. yintoni? Mamela Uthwele sisi. isilele. Mamela sisi. Manje Tommy, Kunento angazange akutshele yona. Dawuthi ungasifihli. Uzifihlela ndoda. Owakuphi Yebo, vele yebo, wena yebo, sisi? Owakuphi yebo, wena? Masenzeni kanje. Baleka isifebe singangithakathi. Sizangena kwami. Umzi Une-chicken wami. pox sisi. Owakho umzi wakho, indoda yami, umzi wakho. Nangu ngithakathayo, uyangithakatha. Uthakathwa yimi. Uyangazi Uye, mina. Nawe lwela indoda Uyangazi yakhe efika nje uzolwela indoda. Uyangazi Le mina. ndoda yami le. Mamela la sisi. Baby. Ngicela singaxabani. Singaxabani. Yabona le? Eh. Uzongiphumela kwami. Angeke. Yini le Andikwa ndoda yami ndawo. la? Imani kaloku Indlu bantwana yendoda bakuthi yami. silungise. Imani Kumele ukhulume iqiniso. sana lami ndiye ndahlala uyabona njengendoda esiXhosa. Andikwazi uhlala mahala eGoli mntana kuthi kuyalanjwa apha kunzima. Oh, ukwazi ukuthwala umkakho emakhaya umlethe la. Kaloku Ma mntana ukuthi kuthi awukwazi. ujonge phaa emakhaya mos zawuthini ezaa nkomo nezagusha. Kumele ukhiphe imali phela, unginikeze imali ngigibele ngize kuwe, ngithi wangithatha ungazi. Kanti ubumthatha umthathela inkomo. Thetha. Ayogada inkomo nehagu Entsho emakhaya. kaloku ngoba nogogo bakhona phaa, umama wam ukhona, uzomshiya nabani umama wam? Angeke phela mina ngigade umama wakho, ngangize kumama wakho yini? Noma ngangize kuwe. Buza nale. Ake zange utsho ungathi awunambeko. Ngangingazange kuba umama wakho mina, nake nake emzini wakwini ngangize kuwe. Sisi, ma Ngangithathwe uthatha wuwe. umfazi usuke umthathela ntoni? Hayi, umthathela ukuthi uyohlala agade amakhishi, gade Nama iy'nkomo. Eh bhuti, wawungixolela kwaye kahle kahle yintoni ewenzakala la eyenzekela lana idrama yani le. Mna into engixakayo uba le ikulambisileyo yile uba ubungamthathi umfazi wakho. Bekufanele angilethela vele. Oomama bashiyeke nabani phana? Kanti umama wakho akanandoda yena. Ewe, unayo yena. Ewe, ngoku Ngoku ke mina kumele ngenze njani-ke mina? Oomama sebebadala mntana kuthi bazojonga ngubani omama uyayazi. Kanti- Ndandikuxelele nje noSandile. Angeke Ngoku uNosandile uzuwangixelelanga ubumzisele sidalo. uba azohlala nomama wakho okanye Uze kanjani apha wena futhi okokuqala? Ngizifikele. Uze nami. Uze nenye, uze ngami. Hayibo. He na Yintoni umhlola sisi wami. une-chicken Hayi, pox? this is Umhlola This wami is too much. wenzakala lona apha. This is too much as far as I'm concerned. Owakuphi lo sisi? Ndiqhuphayo. Eh? Ndiqhuphile. Owakuphi? Hayi, ngubhelekazi Ohamba walapha. ukuthathela amashangane. Ubhelekazi. Thanda ungithathela amashangane. Uyakuvasisa nokuvasisa iwashing. Hayi noba uyambona Buka, kanjani buka, kaloku, buka, buka, ndiyamnceda ihlazo, nje, ihlazo. ndiyamnceda nje madoda, Ihlazo. ndenza njani? Uhlekisa ngabantu. Umenzela iwashing uzoyenza njani umntana uphethwe nalizinyo? Uhlekisa ngabantu. Mhlawumbe iwashing le. Akho washing azoyiwasha la. Ayikho. Washing sithandwa sami. Wena ufanele wenzeni? Uzenzani? Mama mntana. Usho ukuthi Mama uyaziphekela. mntana. Sicela ukusukela. Angeke ngikwazi. Angindawo. Bhelekazi, Bhelekazi, mamela, Ah, mamela, ngindawo. mamela lo sisi, umama wabantwana lo. Shuthi wena Lona ngumama wantoni ngoba nanku uzithwele. And kaloku Uzohamba nazo. asikamboni lo useza kodwa Uzohamba nje- nazo, uzohamba nazo. Sentsho nguye naye uzoba khona kodwa ke noko ngumama wabantwana ubuye emakhaya kukude Eastern Cape. Awuzohamba naso sisi, uzohamba naso. Ebengafika mosha usisi. Kodwa Uyaphi? waye ungatshongo kumbuyeza. Uyaphi? Bengizokutshela boyibamba ifoni wena. Bongayibambi wena Futhi ifoni kutheni yakho. bezokuxelela uba uyeza? Asenzi kanjalo thina esiXhoseni. Nenza Funeka ayazi uba ndimshiye phaa noomama bam bazondiceba ba makeze ngapha azokwenza. Sazi thina uba umntu uzothatha isisu ma ezapha eGoli. Awuvese ufike noba kanjani. Uzothatha isisu. Bese Ewe kanti Ngoyingako ukuthi umethise enye intombazane wancama ukuthi mina ungishiye ekhaya nengane incane. hayi kuzenzekele ko umntana kuthi. Yintoni Nyhani, umntu eyenzakalileyo endifike nto? ebendenzela impahla endihlambele endiphekele. Njenguwasha manje. Uyabo ukuthi Kodwa uyazihlambela. manje yingxaki yakhe uyabona uba nyhani. Angihlangene akaphume. Aphume. Ewe akaphume, phuma sisi. Angela Andindawo mna. nanku umfazi Mna wakho andindawo. Ungasandala kakubi apha. Ngiyamshiya, ngiyayishiya ke le ngane. Akushiya unangindawo. Ngiyayishiya. Thatha wena uphume ushiye umntana wethu la. Yabona ke sisi, wena okumele uphume. Umntana wendoda yami. Ngowami. Wena omele uphume. Ngithanda yena. Wena okumele uphume. Angeke andindawo mna. Yile ntwana Uzophuma. ndandiyishiye phana le. Awuyazi noyazi. Awusayazi, ngeke uze uyazi vele. Kaloku Awuhleli wena ndimshiye ekhaya naye wena. Ebezawuba na-9 months. Nguye lo. Uhamba ubashiya nezisu. Uyashiya wena, uyashiya wena nalo usazomshiya. Yima ngumntana wam. Sorry sisi, ngicela ungangiqheli. Ima sisi, ngumntana wam lona mntana kuthi. Ungangiqheli. Asazali. Ungangiqheli. Asazali sidibanise. Ngicela lokho nje ukuthi ungangiqheli. Ndicela Ngicela ungiphumele. Angifuni Ngicela futhi ukuthi ngize ungithumele ngixabane nawe Uphuma ngize nento ombi zamanzi. yena yena ophumayo nongenayo Ngicela ombi. ungithumele Nangu kwami. umuntu ophumayo. Imani kaloku bantu bakuthi Ngicela ubona ungithumele. ngeke akwazi ukuphuma lona enjengoba enje. Uzolala noba embhedeni. Sola sola sobathathu. Soba u4. Why ungatshongo uba uyeza ingxaki yakho leyo awutshongo why ungatshongo? Ingcingo No, zami mama, why mama awuzibambi. Ingcingo engandifonelanga? zami Ngicela ufike awuzibambi. nje, Why ungatshongo mama andifonele? Awuzibambi uyahleba ngithi ngiyakufonela nje awunginaki. Awuyibambi ingcingo zami kanti uyazi ukuthi ungumuntu. Awubalulekile empilweni yakhe. La ngasiphendula ifoni zakho awubalulekile. Wena wena ubalulekile. Ubalulekile. Ubalulekile Waziwa wena. ngubani wena? Kwazi kwazi mina naye noThixo nemodlozi lakhe. Awaziwa nje wena. Masenzeni kanje. Sihlale sihlale Mina nje waziwayo emadlozini akukho. Masenzeni kanje wena sisi uzolala lapha phansi. Angeke ke ngikwazi ngeke ngikwazi. Uzolala- Ingxabano enkulu ke le okanye mhlawumbe Uzolala ngiyakholwa ndawonye. ngoba ngithela amanzi abilayo phezulu. Uzolala ndawonye. Ufuna nginithele amanzi abilayo. Uzodibana Kahle kahle ne-fish oil. ani-understand Wena uba uzodibana ngowalapha ne-fish oil. kahle kahle. Amanzi abila mancane udibane ne-fish oil. Sizabona ke kuza kusho ukuthi kuzoqhudelwana la. Awusandihloniphi kahle ke ngoku. Wena uyamhlonipha. Wena uyangihlonipha nje uthi angilale phansi. Kaloku sekwenzekile mntana ukuthi sesikule ndawo sikuyo. Hayi cha Uzolala lapha phansi akudlalele. alutho. Angeke ngikwenze lokho. Angeke ngikwenze lokho. Uyena omele alale phansi. Ayikwazi yenzekala ke le nto. Isizoke sibone. Uyabona ke izokwenzela uyithethayo ngeke yenzeke nje qobo. Yebo ezenzeka. Unosho isibuni lawo. Eyiphi ezokwenzeka? Wena uzolela phansi or uyaphuma. Ushiya umntana Wena omele uphume. Andikwandawo. Imali endoda yami lerenta la. Imali endoda yakho. Imali Le ndoda yendoda yami. wathi washelwa beminyaka emingaka. Uyayiwashela Le manje? ndoda yakho Uyayiwashela manje? Babakho. Le minyaka emingaka iphekela ngubani? Uyayiwashela na manje? Yini le? Yini le? Yini le? Ngamanzi. Uyayiwashela. Kuwasha yona ngoba thina Washela sithwele. wena. Uyavasa novasa. Washela wena. Uyayibona le nto? Washela wena. Umntana lakhe ligazi lakhe. Hayi cha sisi uyangiqhela. Ligazi lakhe. Hayi uyangiqhela. Ah, ukhala ngubani? Awungiboni kahle. Ukhala ngubani? Mntana ima ima kancane. Lo mntana ngumntana wami lo. Owakho. Awafana ufana abantwana. Ebhayibhi Waye uthola mhlophe. ukepisi. Awufani Ujonga ufana kakuhle. umntwana. Wena Njengoba ujamnyama. Akafani kwanawe. Owakuyini lo mntwana? Akafani kwanawe Wakithi. baby lo mntwana lo. Ndithi umntana wami. lo, umntana- Owakho. Wakithi. Owakho lo mntana lo. Sami. Wangishiya Hayi. ngaphi? Zange umshayana 8 months na. Ana 9 months. Ndamva ngaye mna zandiye bendifika ndihambe Awaziwa. ndizapha. Uva ngendaba. Wazi okwabo, Uyangazi ngoba efika. Nangu amaziyo lo akaziwa. Lo waziwa lana. Waziwa ngoba naye Emakhaya esehleli lana. Ehleli duze kwakhe. Ubani usisi? Ungazondiqhela kakubi. Umfazi Ungazondiqhela wakho kakubi. uyaqela futhi. Mina futhi uqhela wena. Andiyiqondi kwale nto andizisela nayo. Nto into zejasi. Oh yimi ofanele ngiphume. Uzohamba vele. Ah, Soke siboneke baba. Ngoku seyibamba amadyasi. Baba mvelo sobona. Nakho. Sobona. Njani ke ngoku? Sizobona, sizobona. Sisi uzohamba ngoba okokuqala Sizobona. uyaphi ngoku? Le mntana ndinaso isiqhela wena. Ah ah, ngicela ungeke. Ufuna thini mama ngoba? Hey tata ufuna thini ngoba ngumfazi wakho? Makahambe. Hamba ephi? Uze ngantoni lo mntana? Uze ngam, eze ngawe, uze nami, uze ngawe. Kwami awungeni nje. Sisi, Totally. Never. Mama kaNansi. Kwami awungeni. Ngumama kanantsika ngumama kananalo. Awungeni kwami. Ngubani? Awusangazi. Kwami awungeni. Ngohlobo wenza ngalo. Inkomo ngikhiphela zona sazazi. Nami embhedeni wami. Kodwa ngohlobo wenza Woza ngakhona isibongo. mana ubonisa ukuthi unembeko mntanandini. Oh, wawungenza ngoba nangihlonipha. Umfazi Ngoba nawe sengila manje sengibona. Oma awusahloniphi ngoku. Angeke ngikwazi Cha ukuhlonipha mntana khona umuntu. usundiqhela. Ifiqhiya yona. Usundiqhela sisi. Uyathulela lo mfazi. Kumele ngilenze njani? Ulotyoliwe. Just imagine. Just imagine. Just imagine. Ibiqhiya kulo mntana. Uyabona lo ngcono uba ufake into yohombisa ibiqhiya kulo mntana. Wena Hayi wena tata, uyangiqhela. Wena tata urongo. Indaba kabani? Urongo. Urongo. Eh, kaloku. Tata urongo. Emntandini ungatholanga neqhiya. Uyabona ungathi uyinkwenkwe ngoku. Thulile vele. Hawu uyangiqhela wena. Thulile. Uzokuhlonipha njani ungekho kwakhe endlini? Ungekho Sengihloniphe kwenu. kwanele. Manje ungandibizi ndiye phaa endlini ekhaya. Uhleli negusha kaloku ngone. Utheni umama mawuzapha? Angimtshelanga. Leva ke ikhona ingqondo kuloo nto leyo. Hawu uyangiqhela. Kumele Sisi, ngigijime. imali Yeyiphi ingqondo khona uba uzalise omnye Yazi, umfazi? Nontikiletyeni. Utshelanga mamezala. Yavela Ulathola isikhwama, uthola Lavi, eRhawutini. lavi. Ngicela nje Lavi, singabangi nje into lavi, eyodwa. lavi. Wena uyaziwa nje mkhuluma namezala. Uright, uright. Akanangqondo lo. Akala unontikiletyeni. Avele luhloba lula. Luhloba lula. Noma Uyangiqhela. emaphoyiseni. Uyathini? Amaphoyisa. Uyathini emaphoyiseni? Ndiphumele. Asebenze isiqho. Ndiphumele kwam. Ndiphumele. Hayi, Phuma kwam. ngamane uhambe. Ndiphumele kwam. Phuma. Ngiyahamba. Ndiphumele. Kodwa nje into engiyifunayo Ndiphumele kwam. Ngiyayifuna indoda yami. Asaziyitholi. Akuna akuna Asaziyitholi. Ngicela Oh, ngiphumele uhlala kwam. emakhwapheni. Uyambona noko lo makhwapheni ungathi nokuzijongile. Akaziwa Thina umakhwapheni, singamadoda kodwa esiXhosa. Umfazi simbona Yazi ngelo notata namhlanje ngafika esibhedlela. Manje Sisi bathi ngicela umfazi undihambele. Angiyindawo, angiyindawo sisi. Ibona ngezenzo. Angiyindawo. Wena ezi zakho izenzo zithetha uba uyindoda. Ndinake lo mntana ngoba funeka lo mntana abe Lo usunaye yena umnaka nina ndithi Andikho sure ngaye futhi kwalo mntana. njani ulala Sisi naye. phuma. Angiyindawo. Sisi phuma. Angiyindawo. Sisi phuma. Ima Uyabona sweetie, ima. ukuthi Sisi, yenzani? phuma. Angiyindawo. Jongani bantwana sanukuphambana, Uyaqhela wena. sanukuphambana. Sisi ngicela undiphumele. Ngizonishaya le ndoda. Sisi, ngicela le undiphumele ndoda yakho kwam. Mina ngitshela. Sisi ngicela uhambe undihambele. Angiyindawo. Sisi ngicela undihambele. Angiyindawo. Sithi hayi Sicela undihambele. ntombazana. Khe umbamba lo mntu. Hayi makahambe kaloku. Ngumntu wakho lo. Khe umbambe Hayi. uma ungafuni. Yithi Ungambambi. makahambe. Ungambambi. Ma unesikhwele mayibamba mina. Phuma. Ubambela phuma. Phuma Right, yabo nje ngizonibona kubambile kusasa. right. Yapho ubuye khona uzobuya uzondibona kusasa. Kumele mina ngiphume. Phuma. Hayi angifuni. Angifuni. Hayi, man. Uyaxosha uyaxosha indoda yakho. Indoda Hamba, iyaxosha. man. Indoda yakho iyaxosha. Angifuni. Hamba Umfazi lo- Iphi into ebona Uyangiqhela umfazi wena apha? sisi, uyangiqhela. Siphumele. Sishangani lalaphi Sisi. lona leli? Lelasezimbabwe. Ah, Phuma. Bonisa ukungahloniphi. Vele hamba. Hamba. Akazuhamba lo uzenza. Angikwazi ukuhamba. Wena Sephumile. tata ubumlobolile lo mfazi. Bengikhitshela Ayisha inkomo. ayithethi lutho inkomo. Ebesenabani nama. Yini ethethayo? Ayithethi kwazona inkomo. Umntwana Yini ethethayo? Ayivele. Nasi ke Nasi nje sihamba sisi. ngenyawo kaloku ngoku. Ayithi nami ngamzala. Nawe usazomzala. Ndisazom Bese kushiye naye. Kodwa ubonakala ungathi awunambeko mntu. Awuzange ukubona. Ungafuni. Awuzange ukubona ufana ufana le ndoda. Ulilisa lo mntwana. Ufana Uyamkhalisa. ufana le ndoda Hayi, ungowaphi? mjonge, Uyafana lo ufana nawe. Ive ezandleni. Lo yifoto yakho uthe nca kuye. Ungayithinti eyami ingane. Lo. Ungayithinti eyami ingane. Umntanakho lo. Ungayithinti eyami. Ndijonge ndijonge. Bayafana. Muhle kanjani? Fana nabani? Yazi muhle kanjani? Hayi, ngiqhele. Bayafana nawe. Uyafana Fana nawe. nangowakho. Hayi. Ndemka le ntwana zandiyibona oyibona ndiyibona namhlanje. Ngoku Shuthi xa wena umkile nje- ungayibonanga thatha uba kuyo yakho kanti. Lo sisi akanosuka ngapha eze ngapha. Nto oko into yethu lokhu ingekho right. That's why ndiye ndabomama nisifumanele umntu apha eGoli. Ayikho le nto yalo sisi. Hayi soke sibone. Ungathi umfazi wena ma ubhadlile umfazi wesiXhosa othwala onje entloko. Hayi man nto zakuthi. Uyamyeka umphathisa njengomfazi womXhosa nje ufuna enze Eh? Kaloku ma engathandi nam ndizakwenza ntoni? Ngiyakwami. Akho nto ndizayenza. Yimina oshaya isicathulo. Ngicela udede sisi. Yimina oshaya isicathulo. Yazini angifuni nje siseseke kude okanye ngize ngikhe amanzi abilile okanye amafutha. Isixabane nje ngenxa Thatha yakho. yini ungathatha ummese uthathe uyabona la. Udedele nje. Yimina oshaya isicathulo. Udedele nje. Angeke. Ngemali yendoda yami shaya isicathulo. Imali yendoda yakho ebiphi? Hayi cha wena. Eyibiphi imali yendoda? Meyisa. Ake Ngifisa ukubona uma wakho isingadelela. osalayo. Usazumboneke usemathuneni. Hayi usenkingeni shemozele wena. Angeke ungene. Masenze kanje, masenze kanje sweetie pie. Masenze kanje mama. Ngoba wena ukhona kwalapha mntana kuthi. Masimenzele ifavor and Akho understand. amafeva azoyithola apha. Sawucela mama. Angeke akho Alale amafeva nje elanga azoyithola. lanamhlanje. Akho nto. Olala la esofeni. Ewe Ya. ufuna Akho nto Olala ndizoyenza. esofeni. Angilali mina esofeni. Ulolala phansi ke. Wena ozolala Uyifeva phansi. wena Angilali nje uzolala mina phansi. emhlabathini. Sake sibone. Nomntana wakho. Hayi sobona. Sinike Eh? kanje. Njani manje Uzawulala sisi? akho nto sizoyenza. Uzolala lapha sweetie silale na akho nto sizoyenza naye. Ayikho. Makalale nje uba ngathi akho nto Afihla enoyenza ikhanda. naye. Kahle yima ephepha uthi ukweliphi icala? Kwenzakalani kwenzakalani kahle? Ndingakuwe kaloku sithi kodwa ngoba ebuya le masimgcine okwanamhlanje alale nje kusasa uyovuka uyafutheka. Hamba kaloku. Phuma kaloku wena uzohamba kaloku sana. Wena sigci iza. Lo wena mama kuthiwa wena uyasa Uyahamba. uyahamba Uyahamba ulala kaloku. namhlanje ngengomso uyahamba. Ah ah ima kaloku sana manje. Sweetie pie. Hamba wena. Angiyindawo. Ungangifukuli. Lavi. No no. Ah ah no no. Sit down la. Ngiphazamisa. Angena amanzi endlini. Inje ke le nto. Angena amanzi endlini. Hayi nami. Bowungalindelanga. Nami engayiqondi hayi ngathi ngoku ingapha kwamandla wami. Mama wabantwana. Sisi. Mamakhe. Bhelekazi hayi mani intoni ngokuziphatha kanje? Ah, Manje makaphuma lo mfazi endlini lami. Uyanibhida ngoku kaloku. Makaphuma. Thatha ephephi, thatha umtshana umobise lamanzi. Uwakhiphe. Thatha thatha la. La ngishaya. Ngobishe la. Yese security. Awusuka endleleni. Awuphume lo mfazi emzini wami. Hamba. Security. Bodyguard yalapha. Awusuka endleleni. Ngikhuphe lo mfazi endlini yami. Hamba. Yaye khona indoda eqinisa umfazi into leyo mfazi oqinisa indoda. Awayizwaphi? Shuthi uyaziphekela. Akushiwo ukuthi uma umitha awuziphekeli uyaziphekela. Uyiphekele nendoda yakho. Kusho ukuthi uyihloniphi. Awugudle endleleni. Awundigudlele. Awundigudlele. Masenze kanje ke sweetie pie. Kaloku asuzuphele lapha. Mntakuthi Nophelela. ndicela kaloku Bhelekazi ukhusinike umtshina lo mntana ndizomlungisa yena. Ndizomlungisa ndiyazazi uyandazi nawe. Nawe ndakulungisa njani unje nje. Andizumenza nto. Oh, uyamithisa futhi. Hayi, Yamphinde ndiyatsho wamithisa. ukuthi ndakwenza njani. Andizu eh? Hayi, ngeke uyibone leyo. Ngeke uyibone leyo. Uyamithisa futhi. Yadlula kwelo xeshelo. Mntana kuthi hamba Bhelekazi zosheka nayo ubhanqa balo mntana. Andizumenza nto uyeva uba ndithini kuye. Andizumenza nto mos. Uzohlala njalale kusasa uyabuya uwathi uyahamba wena uyabuya. Uzolala lapha esofeni. Kutheni Hayi, azolala esofeni yena ngoba Angale embhedeni. Uzolala nabani ngumfazi wakho ebhedini? nje. Uzolala nomyeni wakho nguwe. Hayi ngeke ndilale naye mna. Ngoba kutheni? Ndimnika indawo intloko uba makafihle intloko kuphela andisenandaba naye. Kutheni ubungamxeleli Ndisakhulisa loo nto nje? umntana kaloku ndisajonge lo mntana Lo omncane. wakho lo wayena uzojonga ngubani? Lo wami Zigusha neenkomo. Zizojonga umntwana. Ndizambona lo emva koba sendibone lo uba ukangakanani ngoba naye andikho sure ngalo mntana. Njani ungekho sure? Umntwana Halo, ongaphandle. Ongaphandle. ebesenza into ezininzi lo sisi. Awumbona manje ukhona itapu yomfazi onje akathwelanga nadukwe. Ayingumfazi lo mntu. Ngumntu wam, ngumntu wam. Kodwa ndamosha iinkomo zam ndazikhupha. Ungishiyile iminyaka emingaphi ungishiyile. Ngicela manje- ukhethe tata mna ndifuna ukhethe oyi-one. Ya, ngikhethe eyi-one. Kuyakhethwa kaloku. Ewe, hayi ndizawukhetha lo. Omphi yena lo? Yena unantsika. Andizukhetha kodwa kungcono hayi ima. Bazawubona bona mabathethe uba benza njani. Bazabona bona uba makuthethe uba yinto njani Indoda le. isithengisa. Uyasiqhatha ke ngoku. Osendandidayisa futhi mna. Hayi niyandiqhela ke ngoku, niyandiqhela ke ngoku. Awukwazi ukulungisa inkinga. Kaloku bantu mna ndiyindoda esiXhosa. Andifuni uthi umfazi ethetha. Ungaboni ndihlambe iinto zakho uba ngathi undiqhele kakubi. Andidibane lo masima lawo. Fuck it. Mamela ke sisi. Uzohlala apha namhlanje wena uzohamba uzobuya ekuseni uzolala namhlanje lona. Wena ubephi? Wena Ndizoba uzolala. lapha esofeni. Uzobatshintsha-tshintsha Uzolala phi uzotshintsha ngapha. Awuyahamba lona kusasa. Uhamba uyaphi? Uzohlala phi? Kwabani? Kwabani? Kumyeni wakhe lo nguwe. Akho kwam apha ndihlala apha mna nawe. Uhlala phi wena? Ndaphelelwa ehostel, bendihlala ehostel. Ngulo sisi wandidrophayo. Ndisayi ndihleli nalo sisi. Undikhathalele lo mntana. Njengoba ndenzisa yonke le nto, akho nto endizawuyenza. Yonke into irayithi kum ngoba ndicinga indawo yohlala. Kanti awusesengumndoda yomXhosa, indoda yomXhosa kaloku yenza iplani. Sawuthini abantu baneeplani zabo. Andazi nam mhlawumbi ndenziwe or andinawuyazi Udlisile vele. andazi kaloku loo nto leyo. Udlisile. Oh, uyadlisana lale. Eh, kumele umgayele kaloku. Izindoda ikwenzele yonke into. Gayela indoda uyiphekele idle. Uziva njani ke tata kuthiwa utyisiwe wena? Uthini? Eh? Sevumile. Udlisile vele. Ndakufakela umuthi. Iminyaka emingaka. Hayi ke kuyaphela ke sisi, hayi noko ngeke Eh. umntana wam. Kade liwashing ke leyo buyenza. Andisazuyenza kwaloo washing. Kungcono ungathi uzosiphumela sisi. Kuphume yena. Kwam, angeke ndiphume kwam ngumntu ndim umntu mkhukhu. Wena phuma namasaka wakho. Phuma kaloku. Umntu mkhukhu wam. Awunawo nomzi. Umkhukhu wam lo. Imali yakhe Ndiphuma namasaka wam. Phuma namasaka Imali wakho yakhe. kwam. Qolela iigusha zakho neembuzi Imali zakho. yakhe Uphume. beyidalana akazuphuma. Kanti ke kuzobhatala bani apha ke ngoku Kobhatala bani? masendihambile? Kobhatala bani? Eh. Ndingumfazi into endiyiyo. Ndiphume namasaka wakho. Kwam. Oh, kukhona abanye abantu abanokubhatala mandingekho. Uyaphuma. Lavela iqiniso. Ndaze ndalimosha ixesha lam. Hayi ixesha lam ndityele Hayi kudengile. anditsho omnye umbeke ezigusheni nasezinkomeni. Uzawuthini ungawesteli ixesha? Hayi. Jonga usisiyoyoyo sotata ngoba ngoku nanku umfazi ukufakela izinto. Hamba usile. Thakatha indoda yami. Iminyaka emingaka. Iza iza love. Hayi ndiyabona Iminyaka emingaka nje sehlukene. Into ibizenzekelela hayi ibingendimi bengeba bendinganifunda ndithanda ndiyayazi le ntwana yam mos le ntwana ndayibona lafi ndayibona ndiyaxolisa ndiyaxolisa Sengowakho umntana. Ewe hayi yena ndiyakukhumbula kaloku ibiyile nto ndiyabona ngokuba nyhani mani zinto zabantu ezi intwana yam le. Anindisizani ke bantu abadla kabhele nindiphumele. Ake ngiphume mna la bekhokha khona indoda yami. Yamkhukhu wam lo. La bekhokha khona indoda 3000 yami. Yemali yam le anindiphumele emkhukhwini wam. Angeke imali yakho. Imali yendoda yami mina bengondliwa mina Ndoda ekhaya ngihlele yakho ekhaya. Isaka le ndoda yakho. Ngihlele ekhaya. Unqaka isaka le ndoda yakho. Uthini? Unqaka ngesaka le ndoda yakho into Ah, engenanto. ah, ah, ima, andiku- Ililolo. Ngaba zange Hey, dog. uzumithele uba kuthiwa wayengenamali. Uthini? Uthini mntana ndini? Ndilisaka mna mawubhadile. Ulisaka tata. Hayi wena ungaphindi ndilisaka. Ndawuqalela, ndawuqalela phantsi. Hayi Lena ndiphinda wena. zawuqalela Uphethe mntaka. ukwedelela into Ndilisaka mna mawubhadile. Akuyindawo, Phuma nendoda yakho. akuyindawo. Kukwam. Imali yendoda yami le berenta. Ibiphi? Le berenta la. Iberenta. Iminyaka, Alirenti iminyaka lena. uhleli nayo. Alirenti. Iminyaka. Alirenti. Iminyaka uhleli la mina ngena Awungambiza ngesaka, mntana Sokola ndini. mina nengane yami. Eh mntaka tata. Mxelele mxelele la. Akasindawo la. Mxelele. Eh mntaka tata. Wena nje ozophuma. Ndiphumeleni. Khethwe ngoba ngombo omkayo ngombo ohlalayo. Ya, Qha ya, ndigqibe. no, hayi, Ndikiwa sendiyabona ngoku. Sendiyabona. Kuyafana ke noma ngakhetha. Uzokhetha ngoba kanamzi. Weza nesele lakhe nempahla zakhe. Eh? Eh, Finish wawumdlisile and class. Don't take a Wawumdlisile serious wafika language, warenta mntana ndini. ngithi. Uthini kum? Athi wafika Weza warenta. nesele lakho nempahla zakhe. Yho, Ayikho hayi into ke ngoku. azoyikhetha. Uyayibona ke into Phuma nomfazi wakho. Hayi nto zakuthi Hey. ndandingayazi, hayi ndandingayazi. Phuma nomfazi wakho. Hayi akanangqondo lo mntana. Thatha. Ubhadlile. Kanti ninje apha ekhona? Oh mntana ndini. Phuma, nabantu Uhlali kum udla kum udla yonke into. Ndim ndonke apha. Asindawo. Ndim wonke apha. Eh. Zonke zinto zam ezi. Uyandiqhela kaloku. Imali le, imali le, imali. Kaloku ndinika wena imali. Imalini? Andiyazi kwazi wena ndinika wena imali. Ubona Uyandiqhela kahle ngoku. Ngcono Tata, uphume nini, usimoshela tata kukukwakho. Eh? Ngcono ukuphuma kukukwakho nditsho apha. Angeke ndiphume imali yam le. Umama uthi uyahamba. Sawuhlala nalo mntana. Eh? Uyahamba? Eh, ngihamba. Uyahamba? Oh hayi ke hayi no hayi ndiyaxolisa bhelekazi. Mntanako hayi hamba sisi akho nto ndizawuyenza nam andinawuqala. Hayi akunandaba tata. Bye bye. Wavela usangifuna nami lungile. Hayi Uncenga apha. hayi hayi sibuye kugcina lo mntana. Awunandawo yohlala uncenga. Lungile noma ngaba akanayo indawo yokuhlala ba angithi ukuthi bakipite. Kipitile. All right. Eh, lapha. Sala ke tata section. Indoda endala kangaka. Hayi hamba sisi akho nto ndinoyenza nam noko ndifihle intloko apha. Bye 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 mntase. Bye bye tata. Bye bye. Uyahlaliswa. Yho. Intloni. Awunamahloni. Andimazi umama. Umama lo. So guys, as you can see, utata uyasala nomakhwapheni cause akanamali yosustaina him, even himself. So mna, this is how I close my episode. There's nothing I can do. Umama, yabam, uzisonda. So ke ngoku mna njengoba besendenzile ke ndikwenzele umsebenzi, uhappy? Ngihappy kakhulu ngoba seyize yasho ukuthi ayingithandi. Ngoba ngisathanda inhliziyo yami ibuhlungu kodwa akunandaba. Uya-accepta ne? Hayi akusenankinga sekuzohlula. Kuzodlula. Kuzohlula. Ayikho into engizayenza. Ayikho zenzile. Ngiyabonga mama isikhathi sakho esi. Ngiyaxolisa. Hope nje kuyaphola. Guys, mama udecidile. Akho nto esinoyenza futhi ngoba utata ukhethile umfazi ngoba idinga indawo yohlala. Hayi uba uyathanda uyatyutyisiwe yena and all of that ushiye umfazi wakhe uthi akasamfuni uyamyeka umyekile. Akho nto endinoyenza. Tata ukhethile umama uyamyeka utata uzikhethele umakhwapheni wakhe. From me guys, from your girl Zesty, this is goodbye. Don't forget to like, share, subscribe guys and leave a comment. Hle limputsa are you enjoying the show and where I should fix and everything. And if there's any brand that wants to work with me, I'm available guys anytime. So from me to you, this is goodbye.